fáilte romh go tránna gceist Foghlaim TG4. Babhtaí a haon, Nuacht agus cuasaí reatha. Féach ar an bhíseán agus freagar na ceisteanna seo. Ceist a haon. Anamnig uachtarán nua na hÉireann. Ceist a dó. Cá raibh seirmas insealfatha sacú. Ceist a trí. Cén cíl atá leis na litreacha DJ. Ceist a ceathair. Cén scoil ina raibh sé. Ceist a cuaig. Cé bhéad buin eile éireann atá buainte ag DJ Carey. Ceist a sé. Cén uair a bhain sé dúis mar iomaní na bliana. Ceist a seacht. Cén uair a bhí sé mar cheaptain ar chiallcheannaigh mar a bhain siad craobh na hÉireann. Ceist a hocht. Cé bhéad all-stars atá buainte aige. Ceist a naoi. Anamnig na bháil ar fad den grúpa nícap. Ceist a 10. Cén tír ina raibh nícap chun tuairt faoi campúirt. Ag teanna le thuair a bheith an lé a bhí sé nuair a bhain conmhaí an uachtar roinnt tufa Catherine Connolly Cúisleán Bhleá Clí amach. A fear céile Brian McHenry lena tíomh, agus í gléiste a bheistis leis an dearthóir éireannach Louise Kennedy, shiúil sí isteach riad cheataí chorcaí an Chúisleáin go hálaníomh páric, áitir a bhfuil rialtais ceannaí áglasta agus daoine mór le rá láthair. Cuirú tús leis an Chairmanas le seirbhís padróireachta le ceannaí áglasta. Cheann an ceoltóir a scéaltacht Chonamara Síle Denver fáinne geall an léir an glóirseach. I láthar díana hiile chuacht. Táimse Catherine Connolly. Táimse Catherine Connolly. Agus chhlách Catherine Connolly le mion na hifiige ó phríomhrithimh na hÉireann Donal O'Donnell. Chomhaltas curtéis éon chun is fi ó dhúnaí Choileáin agus bronú séala na hifiige ar an uachtar am nó. Níl an áras orm. Gnénig an tuachtarán Connolly fónamh ma ar dír. Rinne an Taoiseach Micheál Martin cógórdachas an sin le Catherine Connolly. Is féidir anála thuirt. Bhí an Ghaeilge i gcraolóir an chéad óráid a thug sí mar uachtarán agus dúirt sí nach féidir le haon tír a míanta, a lochanna agus is spirid a chur aniuil nuair a bhuachtar a teanga. Ligamis don Ghaeilge bláthú. Éistemis lo siúd ar fad nach bhfuil wetha ach aitheantas a bheith tugadómh mar Ghaeilgóirí ina tír féin agus in úmóstómh agus dúine. Ghaeilgóirí, Ghaeil agus lucht fólam na Ghaeilge. Ní sa gúine a labhairt go híseal a bhés an Ghaeilge san áras. Dúirt sí go mbeadh sí ina gcothair son na síochána agus na neodreachta. Agus mion na hifiige is airde sa tír ghlacaí ag an uachtar an nó, thug Catherine Connolly a haigh ar fórca neonisce agus ar lóistí nu in áras an uachtaráin. Bé sí a fill ar Chúisleán Bhleá Clí a rís tróna dééis de stáit ina honóir. Irene Nuaig, Nuacht TG4. Rugú Dennis Joseph Carey, nó DJ Carey mar is fear Anna an ngabhrán a gundéchil chunne an líteag seachtú. Áiritara gunna gan na hománacha is fear a dimmer an sport riamh. Trastal Carey choiste níomh Ciarán i gcil chunne áit bhain se cálamach ar dús mar amanaí. Chrúise chuig chríomh ile éireann le cil chunne agus animinua mar amanaí na bliana sa mbliain 2000. Ba é a bhí mar chaptín le rúisiad Carnlín Vicari i 2003. Chrúise naon radam all-star freisin. D'aidir se as na mons idir chundé lug in 2006 cé gur éidir se as ar feascatha in 1998. Ach ní raibh a gairí chamá le na híal tíomh mód a farc na himara. In 2011 chua a gnó sa láthair glantachán DJ Carey Enterprises faoi leachtú. An bhliain cheana thug banc AIB breithiúnas ina chunne mar gur an 9.2 milliún drite aige don wank mar thora ar ísachtaí ar bhain san K-Club. Ní riach se ach 60 míle gan na fiche sin tar éis chomhíocht ar thocrú leis an banc in 2017. In 2023 tháinig se os cór curtha agus a cúisí in líne a bheala agus airgad a bhainschóp go chalíiseach idir 2014 agus 2022. Ag ligean said gur heasta an targadhaid le cóid leis go ailse a fháil. Scríb an túidir Emer ní bhréanán an leabhar The Dodger, DJ Carey and the Great Betrayal faoine chud camailéireachta. Tá sé tábhachtach na fíorchaí a fad a chur amachchan sin, mar níor cred a lán daoine go raibh DJ a nán an 6 rud seo a dhéanamh. Bhí sé deacart an féin
an scéal a chreidint ag an tús. Tá fuiisih ar a lán daoine a bhí an aithne acu ar DJ Carey. Bhí sé sin ag ligintar go raibh ailse aige agus ar feadh na blianta bhí sé ag fáilt airgid as daoine a bhí ag gcónaí ar taobh DJ an áíire agus sin an fá bhí muoín acu i DJ Carey. Tá téirme prísún inis geara ar DJ Carey atá chuige ceabrion go ish agus aireach sport ar Ománaí Ceolchonne trúlaí inis go dó gáhar. Éadán am Milón, Nuacht TG4. Deborah Mahasa agus fáilteoibh go Nuacht an lei. Tá an chamchóir a bhí bartathe an Manacúil Nícap America fé cheann mísa curtha cáil ag an grúpa iad féin mar go mbeidh duineacha léamó go hainaí os cúr na curtha a Lúndain díreach sal a raibh an chamchóirt bartathe. An chiad lá de dhearr fór a bhí an Tráth cuirmeacha ceol le tasnún sna Stát Aontaithe. Chúig lá tar éis na héisteachta curtha atá bartathe i Lúndain. Deir Nícap ar rátas ar ballbeag go bhfuil brónar a féin scéala ach go bhfuil camchóirt a bheith níos mó fós á bhartúacha a machchansa. Na freagaí ó babhtaí a héan. Ceist a héan, Catherine Connolly. Ceist a dó, Caisleán bhaile á clia. Ceist a trí, Dennis Joseph. Ceist a ceathair, Coláiste Naomh Ciarán. Ceist a cuaig, Cuaig bhean. Ceist a sé, 2000. Ceist a seacht, 2003. Ceist a hocht, a né. Ceist a né. Móglaí Bap Machara agus DJ Provi. Ceist a 10, Miracle. Babhta a dó, al Ghaeilge. Féach ar an bhíseán agus freagar na Ceisteanna seo. Ceist a héan, anamnig eile bháin atá ag an grúpa curtha. Ceist a dó, cad é an mana atá ag tuismitheoir na Gaeltachta. Ceist a trí, anamnig duine de bhunaitheoirí an grúpa an Drama Darach. Ceist a ceathair, cén ceann scríoba a bhí ag an agóid. Ceist a cuaig, cén uair an tam dearna greibh oireachtas na saona i mí an firsta. Ceist a sé, cén duine atá mar uachtarán an oireachtas. Ceist a seacht, cén bliain a bhí ann nuair chuir déag mar siachas an smúlamh chun tosaí don oireachtas a bheith i mí an firsta. Ceist a hocht, anamnig an Commissioner Teanga nua sa tuaisceart. Ceist a né, anamnig comórtas uair a bhí ar siú i miana. Ceist a 10, carb as de bhútar an comórtas sin. Bala hóir de haringt ar na dúchláin is mú atá le saoú ó thaobh na Gaeilge is na Gaeltachta a bharseáil na mílte inniu ó chearnóg Parnell go dtí Foghlaim. Cearta is anam don nagóid i measc na núchláin mar a bhínig anar ní bhréanáin tá an aspatííochta sa Gaeltacht. So I go with the trader son carta tííochta le fada san Gaeltacht agus chulichinneal carta san Gaeltacht. Ma haí hain tá se Harbh dacaramsa teach á le cís nó le ceannach san Gaeltacht faoi mar táradí faoi láthir. Tá dúchláin sa bhreisig cainteoir Gaeilge atá tógáil leanaí sa Gaeltacht. Sorach ní chéad an hasáid an seo le tuismitheoirí na Gaeltachta agus sin manatha going neamh is muid an chéad chlúna le éislinn an glór agus haid a ggéire gan éisteach daine le neamh. Agus tháinig na slúite as na sé chúndé inniu. Duine de bhunaitheoirí an drám dearg Ciarán mac le bhéin in a measc. Bhí déas an éisteach bresa ar an chlár, ar an tabla don rialtas agus an éimeanna so thuaí, agus dúiltaí an DUP sin na dhéanú. Iráitis ón Ryan Ferber hat túthe is pobl agus Gaeltachta dúirt an tara dearg Cilíorí inniu, go bhfuil sé ag obair ar níos mú muoinethe a fháil don teanga agus don Gaeltacht i gcánáis nééis 26.
Deir an tara Caléirí freisin go bhfuil ordú tagthaí ar an mhaoinú don teanga le 5 bliana nuas ach deir ordrúní chunra na Gaeilge go bhfuil sé a bhadra íseal. Ní aon roinnt agréiteach náid punca hain van géad de catchas omlan an stad. Ní dóilinn go léironn sé sin ullmhín, ní dóilinn go léironn sé tusaíocht. Ordaíú go leor ceisteanna eile le linn na hagóid de freisin. Well, pasíhaid bhain gnan for rud éigen i lena dílúnta tá ann. Táid feicimiid gofuil micléin agus scoláirí eisithe an Nollaige. Dún hain an seo ó héh micléin tríú level de tá dúr go me deise goin tuairt faoin ánideachas tríchaige. Ach ní bheith an deisian agan go dtí go me an deisian ag páistí bonscoile ag páistí meánscoile. Tá Gaeltach gáháinú faoi láthair, mé ára go chu deachar ag cainteoirí óga Gaeltach cad planála áil, teachá ar cíos nó teachí ceannacht, agus tá méálar sin tá tochaí na Gaeilge san Gaeltach de muil. Tenne chatar na hagóidí seo le blianta, ó bhí mu tear foiisi agus go fáil híon, tá tenne chatanis ar leig na helah céarna. Críochnig an agóid suas ag teach láin, cuiomhaní láin Nuacht TG4. Cór na Nollag agus Caisleán ruaí a gundain dúin a chur ceáil ar fáil roimh oscail deofagiúil ireachtas na Gaeilge san nionad cógála i mbealfeirste inniu. Agus é fascailt na féile chur a tar a forbartha tuaithe pobl agus Gaeltachta Dara Caléirí fáilte roimh an luachtarán na taobh Catherine Connolly nach strantear ar bí ag an ireachtas na mbealfeirste le bliantaí. Is rodíntach gohfuil uachtarán togha an fós cólacha oireachtas le haid cocí seile. Fós cahirirlach a chuiste Gaeilge an oireachtas, agus champion Gaeilge. Agus sé cheandan a rud is tábhacht agus is súntasach faoin an feachtas, go raibh an Gaeilge ag láthair an feachtas sin. Agus gur bhaineann Catherine úsáid as an Gaeilge, agus gur chuir siad a Gaeilge ag crí ní amháin a feachtas a crí a uachtaránach atá le teacht. Buchas le do sin. Gaile bheith eile atá nuachtarán an ireachtas am líana agus thug se buchas de chóirle chathair bhealfeirste atá gcóstáil na féile den chiadúir ó bhí 1997 agus den na grúpaí Gaeilge lig sa chathair a deagraí mór éile na ngáil. Bain soltas a gathráling is chathair é go bhfuil orlas anmha haméir agus is fiú curtha thuirtear a gcathair nuair a bheith sibh an seo. Tá cáil na nálainn agus cáil an winteris ar a gcathair seo. Agus Bainigí an time go joas a bheith seo. Tá simballachas na bug go buint le hireachtas na Gaeilge a bheith mbealfeirste an teachtain seo, is sa chathair seo an chiad chomisisiúnar teanga Paul Deed sa ceapú le hecht féinúlacht agus cultúr a bhuairsú a dúisceart éireann. A naci leis an seo tá uachtarán le hin sealú a mar a clia a bhfuil a Gaeilge na tosaíataí. A seo go cin cir a le dhéanthar plé ar héchaí agus ar bhuanú na teanga. A cha rud ar bíile féle chumartha ar na taibhelaí na Gaeilge a tan san ireachtas agus dhéanthar an ciilearú sin le ghaichéad ócáid ar léad a seo go dtíon dónach. Bhín studio san inad córamh a mbealfeirste eit bhfuil mórchuid na mimartaí ar siúl láin don chumartas sketch tróna. Inad móra het a dhí le freastal ar na slúit an seo an cheadhuair sa chathair ó na deag nó seart. Churma sin sménú chun tosaí a mí fiabhra iabhíle féthe sa trí. So bhí bóthar fadógaí na go dtí go danig me déir ar an rud. Bhí daoine ón áireachtas an áiris ach sílam go bhfuil siad anna sásta éis go séar am forraiste. Ní acha mé níos móoltaí ag áireachtas le beidir 8 mbliain. Tá sé millsna táhada na géal ar fada bheith bailithe faoi Gina Wine mar a ddíortha ach go mé sé lonithe am mbealfeirse sin spric allmhór dúine mar géal ó thuaí le blianta fada nuas agus is ócáid iontaach é go muid le bailithe le chéile chun an teanga a chealúrú. Bhí mé sa blianta ó hin is socha trocha blian ó hin bhí mé sa agus am líana bhartíar mar chláim go dúcamís agus bhí na páistí ag ghlachapát agus tháinig maithis mathirí agus cuidir a chlán agus bhí mar an sa ón luúin agus tá anna am ar fad bheith going an sa mé féirste am líana. Comartas da gin yoga is mótar siúlaniu am hadí ó ahan cearan dan siad. Bhí mé sa comórtas bhailín faocht ag agus sé me cúpla tunes nniu agus bhú mé an comórtas sin so sásta glór. Comartas úrig an ireachtas rapceáil da gin yoga an na hantas don bhaine éitiúil nícap a buniú an comartas agus iad am an máltararte.
Is sé táhacht I deangaí go ruí fóbairt agus go buint triail ruí ura agus a bheith curtha. Piers ó Douglas as balla clia, buaiteir an chead chomartas rapcheol ag Oireachtas na Gaeilge. An gáil ar Nuacht TG4 ó Pháiste. Na freagraí ó babhta a dó. Iver héan, curtha tíochta sa bhfuilteacht. Iver dó, is buidne an gréicún eile, éis lenar glóin. Iver 3, Ciarán mac gile féin. Iver 4, teach lion. Iver 5, 1997. Iver 6, éibean ó cuimh. Iver 7, féfa 3. Iver 8, pól díds. Iver 9, rapceol. Agus iver 10, baile áithlia. Babhta a 3, ceol agus siamsaíocht. Ceist a 1. Cén bblion a tháinig an clár grinn fáidir teireamach den chéad uair. Ceist a 2. Cén amhránaí ó Childara atá cháiliúil as amhrán ar nós listún bhearna agus ordinary man. Ceist a 3. Cén tabhrán símeat ina bhfuil lyrachaí Gaeilge ann. Ceist a 4. Cá bhfuil an caisleán ina hafada an chéad sreat den Treasures. Ceist a 5. Anamnig an túrbáil den bhanacol nícha. Ceist a 6. Céibhéad ihe a cheann an bhanacol Oasis I mbaile áithlia I Miana. Ceist a 7. Cén cúntaí in éireann ina raibh an phleá ar siúl I Miana. Ceist a 8. Cad is anam de príomh-amhránaí an bhana de Cranberries a fuarbás I 2018. Ceist a 9. Cén cúntaí gurb as de hósíar. Ceist a 10. Sa cheolscríofa céibhéad buile atá I mine. Freagraí ó babhta a 3, ceist a 1. 1995. Ceist a 2, Christy Moore. Ceist a 3, Euro Country. Ceist a 4, Bailíocht Léana, Cúta Mí. Ceist a 5, Macara, Mowgli Bap agus DJ Provi. Ceist a 6, Gá Ihe. Ceist a 7, Luc Gorman. Ceist a 8, Bono. Ceist a 9, Kilvan Tán. Agus ceist a 10, Gá Bhuile. Babhta a 4, an Nollaig. Ceist a 1. San amhrán the 12 Days of Christmas, cad é an frontanas a thugtar ar an Google lá. Ceist a 2. Cé a scríobh an scéal Nollaig a Christmas Carol. Ceist a 3. Céirdí an iarmla chimicach na calóga sneachta. Ceist a 4. Cad is anam don lá deireanach den Nollaig, an lá a bhaintear na measúcha Nollaig nús go tradiisiúnta. Ceist a 5. Cén bblion a tháinig an Late Toy-Show amach den chéad uair. Ceist a 6. Cén tír as a dagan an nós crán Nollaig a chur suas sa teach. Ceist a 7. Cén siopa I nua amhrach a bhíonn an scanán Miracle on 34th Street site. Ceist a 8. Cén tabhrán Nollaig a eisíodh ag José Valenciano sa bhliain 1970. Ceist a 9. Cén béla a éitir de ná sa seapán ar na freagraí ó babhta a 4. Ceist a 1. Fáinne uair. Ceist a 2. Charles Dickens. Ceist a 3. H2O. Ceist a 4. Nollaig na Man. Ceist a 5. 1975. Ceist a 6. An Ghearmán. Ceist a 7. Macy's. Ceist a 8. Feliz Navidad. Ceist a 9. KFC. Ceist a 10. Max. Babhta a 5. Sport. Ceist a 1.
Cén scór le ama a bhí ann ag glutha ceannis ammáníochta na hÉireann. Ceist a dó. De réir an túair scóra cá raibh an féasta chun a bheith. Ceist a trí. Céimhíad buin a bhí buinte ag fearann snámha na hÉireann. Ceist a chathair. Bhuain John Short bán ór ach cén strók. Ceist a cuaig. Bhuain Ellen Walsh bán ór ach cén strók. Ceist a sé. Cé a fuair an scór buachach don dangan ag glutha ceannis na muin. Ceist a seacht. Cé bhéad a scóráil Stephen Sherlock sa céad lá. Ceist a hocht. Cé a thóg an córan don dangan. Ceist a né. Anamnig banisteoir an dangan. Ceist a de. Cén frasúra a bheas acu ag glutha leachchanis na hÉireann. Cuasaí sport inis agus is ó fáice chrócaig scéal mór sport an lei agus craobh amánaíochta na héideann ordaithe lotha ag tabardáin tar éis dóibh an ceannas fearr a gháilt ar chorcaig inmh. Lána maoinech ar ód na éil an chiidir riamh na cuasaí ó Eas an áireach a chéile muic na bliana fiche blian teachar é haulú a bhí líam coislí gus é crochtaló trí huiris an achar sinnig na tibrodaí chur corca drochháidir a go canis na stratha agus a gríomh na mún agus bega bhí atar a baniuh písa má bhí corca beganí níos scofanta agus chuid bhá níos crunne ón tús scóráil an ag Shane Barrett a gur hin cín héis carhide trá orchuir tibrodár an sé cín ar stré achan ní sé dorb agus chrá paspa glóit ag Jason Ford go dtí John McGrath puinte thug misneach an slua chorca tá chála bheits a tóir chúlim líana ach siad a géalathe córic ba gairig an spruc sa géad leafhaid an lán chúlaí ón Connolly is sciúran féint gon fosta eis le corca áireachar ag Robert Downey agus í lascaí go slachtúir an sin ag Brian Hayes. Salar chuir Shane Barrett tárne sna tibrodaí. Sé faoin sa garaspáir a dog sin an ag le hama ach is in sinna tháinig a chuifoch. Chúg cíine sa chéile, cean breán am ascaigh Andrew Ormond, agus an sin cool ag John McGrath a chud na seasta na crethe. Cord na cinúna, fáil ar bhgrás ag Arnoig, córta darag ag Owen Downey, Pocéirice ag Dara McCarthy. Agus richará se ligig na hógánaí, na chud McGrath, sceitsimíní eisteach ar fadarab. Glindar ar hibrodaí, corca ina gíorhuifil, an dara bliana sa chéile, trífiche sa seacht, híana hochtéag, in núla sa eile. A bheith sa féista. Míle matanacha, Nuacht TG4. Níor fachas il héide hena riamh, fuinn snáfad chuid na héireann na fileoch mórtas idirnáisiúnta agus 7 mún na gréite a gróite acu. 3 bhón óir, búnharigid agus 3 bhón créoa. Cén tíana mar sin go ráidir loch taceachta agus na meán chumarsáide fannach rompún airfort fleach lia. Daniel Whiffen, a rombún óir sa sir bhfuil 800 méadar agus a thug leis an bún créoa freisin sa 1500 méadar agus a 900 méadar. Evan Bailey Loch Garman a grúbún créoa sa sir bhfuil 800 méadar. John Short na Gaillimhe a grúbún óir sa 800 méadar buile drama. Agus ar nói Ellen Walsh fleach lia a grúbún airigid san bhfuil 800 méadar níos luiche sa teachtain sul ar rúisiún bún óir a réir sa bhfuil félicán 800 méadar. An chéad van éireann nach riamh go dibhann bún óir a chrochante críomh gearchú sa órapach. Inis am cechan airinn sé eile na bheits máile leis na buin seo. Tá mé thó sásta agus a thó broadú go híntaach. Perfect. Tá sé an special time mar níl glór an ar táiste ag bua medal le haide tíir, so tá mé an brodal sin éis, tá mé an brodal ar fád agus caiithigh gohfuil chance agat mar that's just the sport. Like, you need to be believing in yourself, and
dúirt mar coach gra chance mágam chun bua agus just we believed and it just happened. Tá sé an mór nach chuil? Yeah, it's anmór tá sé antrom freisin tá go way behind it. Nach breán brontas Nollaig. Furin snávan a héan na teachtaháil le slám mór buin an nuir na sára chrothríomh mát idir náisisin de snáva agus glúnóg in a másc. Tá Nollaig teachí luig i dam seo ach má tá hain tá siad lomdáíre go neart le fós le teachbthó. Rúí mac na mar Nuacht TG4 a ggéirfort fla lia. Lei sport dúis tronhóna beg an gar ó rosta sa dagan na nacht agus craibh sinseir caidir na mún buaite ag gascíg an dagan inmh. I gcuineh CLG néiffian bara a bhíidir ach chintig cosíocht chrín an buad a arabh charcaghine sna secondí dearnacha don gluthe. Cicmhór brúnach beg ach ní bhain sé fencas canar géine. Chuigus lá amach íirecht táfuinte an beirtianta agus críomh sin siad pelle na mún go te siarchan an dangin. Bua dramatúil, éimirí agus pobl an dangin am an baróga leidir na chorca ní finbara chuite. Chufa díana bhín seo nach mór cormaíocht idir an dáhíomh ó híomh sellhíige sa géad le. Bhí sár huspantas ar fad á thórteag Stephen Sherlock go chuman ní finbara. Cháfuinte dhéag an cheiricín déag scóráilte agasan sa géad réimhse idir chican na saoire agus ó nimmirt. Bhíon na séhí an dangan ó bhuichas cuidhór go idáracha géine, canar agus Dylan agus cúlón de eile sin Paul i chuineal na géireach sa ghuife. Bhí chuig faointe far a spáraigh fir chorca ag tús an dara lethe. Agus com an bhua ar níomh finbara i méadú na bearna go seaachúlín, 7 fácaí, ach níor scóra níomh finbara sa 10 deire. Go máil rain réchúiseach bhí an dangan na teanna níos scoide, gan ach cúlín go dhíomhreacht an sinán agus an támbeg nach chaisté. In sin an cic saíor, bocha chun cín chuig méidir ag an réiteoir, agus canar géine i tapú a dhéis. Gan chéadhfuil riamh a gríomh sin siar chlóban an mún siad an dangan na corrathe. Coran an espag máinhin áchracha ag an gaptín Paul Géine go buíoch benachtach. Mars Gnach ar muchas O'Cree linn ar nuair go léir. The Southwest Engineering on Prior River Hor agus no hibrí dónacha sa club. Sibse ar Lochlanta, ar Dishmahori, ar Glón, agus ar Bartnéri. Buchas scéalta don leis an bhar seo. Bhí húiseal agus híoseal ar na blianta ach lean tú leis an curtha. Sé sin ar manistóir, Padre Cochran. Big Nollaig scéalta again, agus big lán drolín den céad scothag in na bhuiine. Daine cúiseamú! Nollaig mórhá bheith sinnte hir an cínte, ach go ha peladóí an dangin a bheith sriantach, mar go méid baile buadáin rómpú a leachréomh na héireann ar an cearú lág anáid, sémas as gandáin Nuacht TG4. Freagraí ó bhabhta a chuig, ceist fa héan, cúil agus sé faointe dé go gorcaig agus 3 faointe dé go tibradáran. Ceist a dó, dúrlas, ceist a 3, seacht, ceist a 4, snámh druma, ceist a 5, snámh féalacháin, ceist a 6, canar géine, ceist a 7, dóigh, ceist a 8, Paul Géine, ceist a 9, Padre Cochran, ceist a 10, baile buadáin, baile áclia. Balt a sé, scanáníocht. Ceist a héan, céibhéad scanán ina bhfuil minions le feiceáil faoi láthair. Ceist a dó, cén scanán ina raibh Tom Holland le feiceáil mar Spider-Man den céad uair. Ceist a tríomh, cad is anam don aistear atá le feiceáil sna scanán de Django Unchained, Catch Me If You Can and Once Upon a Time in Hollywood. Ceist a 4, cén scanán Disney a cheafada i gúnta cilmhantáin i fé héan. Ceist a 5, cad is anam de rifuair Katniss sa scanán The Hunger Games. Ceist a 6, céhí an stúrthóir cáúil ón géad Jurassic Park.
Ceist a seacht. Cad is anam de Ulchaván Harry sa scanán Harry Potter. Ceist a hocht. Cén cinál de car a úsáidtear sa scanán Back to the Future. Ceist a ní. Cén cinál éasc é Nemo sa scanán Finding Nemo. Ceist a de. Cén taistar atá taobh hir de goat Woody sna scanán Toy Story. Freagraí ó babhta a sé. Ceist a héan. Cuaig scanán. Ceist a dó. Captain America Civil War. Ceist a trí. Leonardo DiCaprio. Ceist a cahar. Disenchanted. Ceist a cuaig. Primrose. Ceist a sé. Steven Spielberg. Ceist a seacht. Hedwig. Ceist a hocht. DeLorean. Ceist a ní. Clownfish. Babhta a seacht, ólas generálta. Ceist a héan. Céimhéad bliain atá caite ag Mícheál Donal ó Higgin mar Uachtarán na hÉireann. Ceist a dó. Cad é an cúnta is mó in Éireann. Ceist a trí. Céimhéad uair a bhuaigh éire an comórtas aráníochta Eurovision. Ceist a cahar. Céimhéad cúnta ar Uileán na hÉireann a bhfuil cósta úntú. Ceist a cuaig. Cad é an planet is mó sa Green Chorus. Ceist a sé. Céimhéad cnámh atá i gcorp an duine. Ceist a seacht. Cad í príomhchathair na Hastráile. Ceist a hocht. Cén tanm státe atá ag an amhránaí Melissa Vivian Jefferson. Ceist a nú. Cén bliain inar thosnaigh an ghorta mór. Ceist a de. Cén cúnta in bhfuil plás Barack Obama suite. Freagraí ó babhta a seacht. Ibar héan, cahardéig. Ibar dó, cúnta chorchaí. Ibar trí, seacht. Ibar cahar, seachtdéig. Ibar cuaig, lúpatar. Ibar sé, gáchéad is a sé. Ibar seacht, Canberra. Ibar ocht, Lizzo. Ibar ní, 8 carcha cuaig. Ibar de, Fibradáran. Nollaig hana ó Foghlaim TG4.